And so I said to myself, and it's like I bargained with myself or with the kilesas. I said initially I wasn't supposed to come and ordain, so don't bring me here and ordain and let me go crazy. เพราะตอนนั้นนึกถึงเพื่อนพระอยู่แต่มันนึกถึงพระอยู่รูปหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นก่อนเราซึ่งพระที่นั่นเล่าให้ฟังว่ามีพระอยู่รูปหนึ่งบำเพ็ญภาวนาแล้วเกิดวิปลาสเนี่ยแต่ว่าเขาลาสิกขาไปแล้วนะเล่าให้ฟังว่าท่านเนี่ยภาวนาแล้วคิดว่าบรรลุธรรมแล้วก็นึกสำคัญตัวเองว่าเป็นพระยศกุลบุตรนะในทางพุทธวจนะแล้วเสร็จแล้วท่านก็ไปอยู่ท่านจะชอบไปอยู่ตรงริมชายป่าริมวัดแล้วก็จะมีตอนเย็นคนที่เขาชาวบ้านที่เขาไปทำนาทำสวนทำนาทำไร่กลับมาจูงควายกลับมาผ่านมาแล้วพระนี้จะปูสนะลงแล้วก็เรียกชาวบ้าน4-5 คนว่าให้มาที่นี่กวักมือเรียกให้มาที่นี่ให้มานั่งฟังธรรมเรายัดสากุลบุตรจะแสดงธรรม For prior to my living there had previously been a monk at that monastery who had gone off the rails in his practice, and he wrongly believed himself to be attained in the Dhamma, and also believed that he was a member of the Sakyan clan, mainly like related to the Lord Buddha, and he would often go to a place at the edge of the forest and sit in a spot where you could see the local villagers going off doing their work in the fields, and he would sometimes beckon them with his hands and call them all in to come and listen to some Dhamma. หลังจากนั้นพอเราเห็นแบบนั้นเราก็มีสติแล้วก็มองดูทางเราก็จะลงเดินกลับกุฏิแล้วพอเห็นต้นไม้ตายหมดมองข้างล่างทางเดินก็เป็นตะไคร่ขึ้นความจริงไม่มีตะไคร่หรอกเราก็เดินไปเงี้ยเดินกลับกุฏิไปตามลงจากเนินนะว่ากุฏิเราอยู่เป็นหุบลงไปแล้วก็เดินไปถึงกุฏิเราก็เข้ากุฏิปกติพระเราจะพึงบาตรเปิดฝาบาตรนี้ไว้แล้วก็พึงบาตรในห้องนั้นไม่ให้อาบนะพอเปิดฝาบาตรปั๊บเรามองไปในบาตรมีอย่างใหญ่ขึ้นในบาตร So I continued walking off back to my hut, and like mentioned, like the trees were all dead, and the paths were all green with moss. Although in reality they weren't. It was just like a vision that was arising in my mind, and I went back to my dwelling. And as normal for monks, when you go in and you put your bowl in the normal storage place, and one opens up the lid of one's bowl just to allow it to air and to not get stuffy and smelly. And as I opened the lid of my bowl was full of cobwebs. ถึงตอนนั้นนะคิดแล้วว่าเราเห็นมางี้วันกว่าแล้วเห็นความเสื่อมในวันกว่าแล้วเราก็นั่งทอดอะไรแล้วคือว่าวางเสร็จแล้วก็เห็นแบบนี้นั่งพิงฝาแล้วทอดอะไรมองไปที่มุมห้องมองขึ้นไปที่มุมห้องเลยทอดอะไรครับหมายถึงว่าไม่อยากดูอะไรไม่อยากคิดอะไรมองไปที่มุมฝาอยากย้ายขึ้นอีกเห็นมุมห้องเป็นอย่างย้ายขึ้นอีก And so over the passage of a day of seeing all kinds of different phenomena in different stages of decay and different things, and at that time being back at my hut and seeing this, when I opened up my bowl, I just had this kind of feel of like mild despair, the way things were, and I just kind of leant back against the wall of my hut, and then as I looked up, the wall in front of me, it was just completely covered in cobwebs. หลังจากนั้นเราก็ลุกออกไปเมื่อทำกิจธุระส่วนตัวเสร็จแล้วเราก็ลุกไปเข้าที่เดินจงกรมเราเป็นกิจวัตรประจำวันที่เราได้เคยกระทำ And after seeing this, then I just went down and continued with my practice and started walking in meditation again. ในวันนี้ก็ต้องขอยุติที่เพียงเท่านี้เพราะว่ามัน4 ทุ่มกว่าแล้ว And for today, I have to call it to an end now because it's already after 10 o'clock. แต่จะบอกแต่ว่าจะบอกไว้อย่างนึงว่าจะบอกไว้อย่างว่า
อาจารย์ยังไม่ได้วิปลาสนะอย่าเพิ่งไปคิดต่อ However, I will tell you at this point in time that I didn't go mad. I'll just tell you this first, just so that you don't go thinking anything. แล้วพรุ่งนี้จะเฉลยตอนต่อไปให้ And tomorrow I'll give you the ultimate answer of what happened. ว่าสาเหตุหรือสิ่งที่เกิดขึ้นนี้จะมีผลยังไง Namely, all these causes that were building up, what the eventual fruit of them was. มันนี้เป็นสาเหตุแต่มันจะมีผลปรากฏขึ้นในภายหลัง For what I was telling you, or everything that was happening, these were just causes and conditions which were gradually building up. However, there were results which took place after that. ที่เราต้องบอกตอนนี้เพราะว่าตอนแรกว่าจะไม่พูดถึงตอนสรุปตรงนี้แต่ที่ต้องบอกตอนนี้เพราะว่ากลัวว่าเรากลับไปจำวัดแล้วตอนเช้าจะไม่เห็นรถจอดอยู่ที่นี่สักคัน I didn't actually think to talk as far as this tonight, but I thought, well, if I didn't at least bring you this far, that when I wake up tomorrow morning there'd be no cars in the car park. You all run away home. Can I ask Bante, that means Dhanajan's main practice would have been Asubha Bhavana to get these visions? หรือในช่วงนั้นก็ตามในการปฏิบัติของอาจารย์คงอยู่ใจเจริญอสุภกรรมฐานใช่ไหมครับที่นิมิตอันนี้อะไรเกิดขึ้นมาประจำใช่ช่วงนั้นคือว่าเห็นเวลาน้อยก็เลยเล่าย่อๆไงว่าพรรษาแรกยังไม่ผ่านเลยเนี่ยก็มันใกล้จะหมดวันแล้วเดี๋ยวต้องมีเรื่องของพระอีกนะเอาพูดอย่างนี้ Yes, I was contemplating asubha kammatthana, or the loathsomeness of the body, quite frequently. However, I've not gone into detail about that because things are taking time, and I've not even gone into my first rains retreat yet. ตั้งแต่เราเห็นเด็กผู้หญิงเป็นสุภาพปั๊บเราเห็นคนที่มาในศาลาเป็นสุภาพหลังจากนั้นเรากำหนดได้หมด Because ever since seeing that young girl as being unattractive, as being a super, and all the people in the meditation hall, then ever since then I was able to determine that I could see this and it would happen. ถ้าเรามองเห็นรูปเนี่ยเรามีความพอใจในรูปปั๊บเราจะพิจารณาเป็นอสุภะหมดเลย Because if I was to see a form and it gave rise to any pleasure or satisfaction, then I could turn it over and contemplate the unattractiveness of it and happen immediately. พิจารณาให้จิตเป็นกลาง And doing so that the mind would come back to its neutral midpoint. แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้มองแบบนั้นแล้วนะเดี๋ยวนี้มองเห็นเป็นปกติสักแต่ว่าเห็นไม่ได้เห็นเป็นแบบนั้นแล้วเห็นเป็นรูปปัจจุบันเนี่ยแต่ว่าไม่ได้มองทะลุไปถึงอสุภะกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐานไม่เห็นแล้ว However, these days I don't look at things like that anymore. I just see things in their normal state in the present moment. I've stopped that practice. I don't do that practice anymore. Could Dhanajan talk about how to do Asubha Bhavana sometime? ว่าวันต่อไปอาจารย์ช่วยให้คำแนะนำในการเจริญอสุภกรรมฐานได้ไหมครับได้เดี๋ยววันหลังจะพูดเรื่องอสุภกรรมฐานสักวัน So yes, on a later day we can talk about the contemplation of the loathsomeness of the body. 4 ทุ่มแล้วเดี๋ยวแมทเตือนแล้ว4 ทุ่มแล้ว 4 ทุ่มแล้วแมทงงอย่างวันนี้ You sleepy or yet now? Not as bad as last night, John. น้อยกว่าเมื่อวาน น้อยกว่าเมื่อวานต้องเข้าใจก่อนนะว่าโดยปกติแล้วช่วงเข้าพรรษาแรกนั้นอาตมารักษาจิตของอาตมามาตั้งแต่อยู่ในคฤหัสถ์นั้นพยายามที่จะขจัดความคิดที่ไม่ดีไปจากใจตอนอยู่ในเพศคฤหัสถ์ You must understand that even before going into having ordained and going into my first pansa, that my practice ever since being a lay person, that I was always
taking care of my mind, having mindfulness watching over my mind, removing all unwholesome thoughts. เมื่อมาบวชในช่วงปฏิบัติช่วงต้นนั้นก็ทำสมาธิภาวนาเดินจงกรมนั่งสมาธิมาก Initially, after having ordained, then I put a great deal of effort into developing mindfulness and concentration, whether it be sitting or walking. โดยส่วนมากนั้น 90% นั้นนั่งสมาธิเดินจงกรมจิตจะสงบซะส่วนมาก 90% of the time, whether sitting or walking, my mind would be mostly peaceful. เพราะฉะนั้นเมื่อความสงบเกิดขึ้นสติก็ตั้งมั่น Therefore, when peacefulness arose, my mindfulness would be very firm and unshakable. เมื่อสติตั้งมั่นอยู่ในอิริยาบถทั่วไปตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมานั้นเราจะมีสติตามรักษาจิตอยู่แทบทุกขณะจิต And because my mindfulness was very strong and firm, then since my waking moment in the morning, I could have mindfulness keeping a good watch over my mind all the time. กิเลสยังหยาบซึ่งเกิดขึ้นภายในใจของเรานั้นเราจะเห็นได้ง่าย And the more gross kilesas that arose within the mind could be easily seen. ในเบื้องต้นนั้นถ้าจะกล่าวถึงความโลภเนี่ยถ้าความรู้สึกภายในใจของเรานั้นเราคิดว่าถึงแม้ยังมีกิเลสยังละเอียดอยู่แต่ว่าความโลภจากวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้เราไม่ปรารถนาอยู่แล้ว If I was to speak in terms of the kilesas, if I was to mention the kilesa of greed, then I could easily say that at that time my feeling in my heart was that there was nothing that I wished for in the world. เพราะฉะนั้นความกังวลใจในเรื่องความอยากได้สิ่งต่างๆนั้นจึงจะไม่ค่อยมี Therefore, all thoughts and concerns about wanting to get something, that I did not have this arising in my mind. เพราะเราคิดว่าเราอาศัยบริขาร8ของสมณะหรือปัจจัย4จากญาติโยมก็เพียงพอต่อการประพฤติบัติภาวนาในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งแล้ว For I thought that in depending upon the 8 requisites of a monk and the 4 general requisites given by the laity, then this was sufficient to meet my needs to go through about the practice in one day and one night. การจะพูดถึงอารมณ์แห่งความโกรธนั้นเราก็ฝึกตั้งแต่อายุ17-18แล้วว่าเราจะไม่ให้มีความโกรธขึ้นภายในใจของเรา And in terms of the kilesa of anger, then ever since the age of 17 or 18, I'd always trained myself that I would not allow anger to remain within my heart. I found skillful ways to remove it. เพราะฉะนั้นเมื่อเข้ามาอยู่ในสถานที่สงบสงัดในวัดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะทะเลาะกับใครหรือมีปัญหากับใคร So when I came to live in the monastery, living in a peaceful place like that, I couldn't see any reason why I would want to go arguing or disputing with anybody. เพราะฉะนั้นอารมณ์ความโกรธนี้จึงจะเกิดขึ้นได้ยาก As a consequence, the emotion of anger arose with great difficulty in my heart. จะมีแต่อารมณ์ความพอใจความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสส่วนละเอียดซึ่งจะเป็นส่วนหยาบอยู่ที่เราจะมีสติมีปัญญาเห็นได้ง่ายในเบื้องต้น There would be more subtle feelings of attraction and either pleasure or displeasure towards sensory experience. However, my mindfulness and wisdom was in time with these things. It was able to see the moving of these things. แบบที่เราเล่าให้ฟังว่าถ้าเรามีความพอใจในรูปหรือความไม่พอใจในรูปเราก็จะใช้สติปัญญาพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแล้วก็จิตเราก็จะมาอยู่ตรงกลางมีสติอยู่ในปัจจุบันวางอารมณ์นั้นออกไป Like I had previously said, if ever there was pleasure or displeasure arising towards any sensory objects, then my mindfulness and discernment would contemplate the seeing the impermanence of these phenomena, and as a consequence this would make my mind come back to a place of being neutral. ความพอใจความไม่พอใจในเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็เหมือนกันเราก็จะใช้สติปัญญาพิจารณาในขณะปัจจุบันนั้นที่มีอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจและวางอารมณ์นั้นออกไปจิตเราก็จะมีสติอยู่ในปัจจุบัน
And my practice was like this towards all sensory experience, whether it be towards sights, sounds, odors, tastes, and bodily sensations. Then whenever they arose, any emotion arose towards such things, then I would contemplate them with mindfulness and using mindfulness and discernment, contemplate them, seeing the impermanence and letting these go, bringing the mind back to a place of neutrality and keeping the mind focused and centered in the present moment. เพราะฉะนั้นอารมณ์กิเลสซึ่งมีอยู่ภายในใจของเรานั้นจึงถูกขจัดออกแทบทุกขณะจิตที่มีกิเลสเกิดขึ้น Therefore, the kilesas within the mind were able to be removed almost every moment that they arose. ส่วนความต้องการในเรื่องธรรมชาติของชายหญิงเป็นธรรมชาติเนี่ยมันก็ถูกคุมด้วยอสุภกรรมฐานคุมอยู่ในจิตของเรา And with reference to the natural desires that arise within the hearts of men or women towards the opposite sex, then this was able to be put under control due to my reflections upon the asubha kammatthana, the reflections upon the loathsomeness or unattractiveness of the body. จึงไม่มีความต้องการอยู่ภายในจิตใจ Consequently, there was no desire within my mind for this. เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะถึงเวลาที่จะสำรวมอิริยาบถในอิริยาบถนั่งสมาธิก็ดีหรือสำรวมอยู่ในอิริยาบถเดินจงกรมก็ดีจิตของเรานั้นจึงกำหนดสติอยู่กับกรรมฐานที่เราภาวนาจิตก็สงบลงเป็นสมาธิได้ง่าย Consequently, when I came to the more refined formal meditation postures of sitting and walking, focusing upon my meditation object, then my mind could be made peaceful and concentrated very easily. ความที่เรามีสติมีปัญญาตามรักษาจิตของตนในทุกๆวันนั้น That I had mindfulness and wisdom always caring and tending over my heart every day. ทำให้เราสังเกตเห็นอาการของจิตอย่างหนึ่งว่า Made me aware of a particular condition of mind. ทำไมวันนี้เราละความพอใจในรูปอันนี้เสียงอันนี้กลิ่นอันนี้รสอันนี้สัมผัสอันนี้แล้วแต่ว่าในวันพรุ่งนี้เราก็มีงานทำอีก This particular condition being that I thought to myself, why is it that today when I let go of any sensory object that arises within the mind, whether it be sights, sounds, odors, tastes and bodily sensations, having let them go, then tomorrow they arise again, making more work for me. เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรูปที่เป็นวัตถุธาตุก็ดีหรือรูปสิ่งที่มีชีวิตก็ดีเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็ดีในวันพรุ่งนี้ก็เป็นรูปใหม่เสียงใหม่กลิ่นใหม่รสใหม่สัมผัสใหม่ Because regardless of whether it was an animate object or inanimate object or of sounds and other sensory experience, then if they were let go today, then tomorrow they would arise anew. จิตของเรานั้นเป็นหนึ่งแล้วก็มีสติในการที่จะเห็นอารมณ์ในปัจจุบันและละอารมณ์ในปัจจุบัน My mind was focused and one-pointed, and I was able to see whatever emotions were arising in the present and let them go also in that present moment. เมื่อจิตว่างจากอารมณ์อยู่เสมอเมื่อเราสำรวมจิตในการนั่งสมาธิจิตก็สงบเดินจงกรมก็สงบ With the mind being free of emotions and coming to practicing meditation, then my mind was concentrated and made peaceful very easily, whether sitting or walking. ก็มาคิดว่าเรามีสติปัญญาพิจารณาละอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอยู่ทุกๆขณะจิตทำไมอารมณ์ต่างๆไม่หมดไปจากใจ I thought to myself, why is it that I have mindfulness and discernment always watching over my mind all the time, letting go of emotions of pleasure and displeasure whenever they arise? Why is it that these emotions never ever come to an end, they're always arising? เราพิจารณาธรรมอยู่เราก็เห็นภาพนิมิตเป็นต้นไม้ขึ้นมาต้นหนึ่ง And as I contemplated the Dhamma, a mental vision arose within my mind. ในนิมิตนั้นเรามีดที่คมที่สำหรับตัดกิ่งไม้นั้นในต้นไม้นั้นเราเห็นมีกิ่งไม้อยู่7 กิ่ง This image was of a tree, and
this tree had 7 branches, and in this image I also had a knife that I would use to cut these branches. วันจันทร์เราเอามีดที่คมกริบตัดกิ่งไม้กิ่งแรกวันอังคารเราตัดกิ่งที่2วันพุธเราตัดกิ่งที่3ไปจนถึงวันอาทิตย์เราตัดออกหมดทุกกิ่ง Using this knife to cut the branches, it was like on Monday I cut off 1 branch, on Tuesday another, Wednesday another, and so on until all 7 branches were cut on Sunday. แต่ไม่กี่วันต่อมาเราเดินมาดูใหม่กิ่งแรกก็แตกขึ้นกิ่งที่2ก็แตกขึ้นกิ่งที่3ก็แตกขึ้น However, just a few days after that, when I looked at that tree again, then I saw that all the branches that had been cut off were starting to sprout out again. เราเลยพิจารณาว่าการตัดกิ่งไม้แบบนี้ต้นไม้ไม่ตายหรอก Therefore, I reflected and saw that just cutting the branches like this does not make the tree die. ถ้าเราต้องการทำให้ต้นไม้นี้ตายเราต้องขุดรากถอนโคนขึ้นให้หมด And I realized that if I want this tree to die, then I have to completely cut the roots and uproot the whole tree. เราก็เลยพิจารณาทำเสร็จแล้วเราก็ย้อนมาดูใจของเราว่าเราก็เห็นว่าการพิจารณาอารมณ์ไม่ให้เกิดความพอใจความไม่พอใจในรูปเสียงที่เราสัมผัสนะพิจารณาทุกๆวันก็ไม่มีวันจบสิ้น And contemplating the Dhamma like this, I reflected within myself that this is just like contemplating the emotions within the mind. Every emotion of pleasure or displeasure that arises towards one's sensory experience, that they will always keep arising. They would never ever come to an end. การที่จะละอารมณ์ให้ออกไปจากใจของเรานั้นเราต้องขุดรากถอนโคนเหมือนกับขุดรากถอนโคนต้นไม้คือย้อนกลับมาพิจารณาต้นเหตุของอารมณ์นั้นคือความยึดมั่นถือมั่นในกายนี้ And to completely bring these emotions of pleasure and displeasure, attraction and aversion to an end, then it was necessary to come and just like uprooting the tree, to uproot all attachment that one has, and that is namely attachment towards one's body, because this is the origin of these emotions of attraction and aversion. เพราะถ้าเราเห็นว่าร่างกายเรานี้เป็นสิ่งที่สวยงามก็เห็นร่างกายบุคคลอื่นเป็นสิ่งที่สวยงามก็มีวัตถุสิ่งของเป็นของของตนความโลภความโกรธความหลงจึงเกิดขึ้น For if we see one's own body as being something that is attractive and the bodies of others that are attractive, and also seeing material objects as being belonging to oneself, then this is a cause for the arising of the kilesas of greed, anger and delusion. เพราะฉะนั้นเราต้องย้อนทวนกระแสของจิตพิจารณาขุดรากถอนโคนคือพิจารณากายในกายนี่แหละ Therefore, one has to go against this current of the kilesas within the mind and completely uproot this one's attachment. หลังจากนั้นเราก็วันหลังเราก็กำหนดทำสมาธิภาวนาพอจิตสงบแล้วก็ยกร่างกายนี้ขึ้นมาพิจารณา And after that, I developed mindfulness and concentration and reflected upon this. บางทีเราพิจารณาด้วยสติปัญญาแยบคายพิจารณาผมลงมาจะพิจารณาจากเบื้องบนลงถึงข้างล่างแต่ว่าเราพิจารณาแค่ผมลงมาแล้วศีรษะกะโหลกศีรษะแล้วแค่ศีรษะแค่นั้นจิตเราก็ลงเข้าสู่สมาธิ Contemplating upon the body, using mindfulness and discernment to contemplate upon the body, I would sometimes move down through the body, starting from the hair of the head and reflecting on other parts of the body, just moving down and just reflecting upon them, and ultimately the mind would go into deeper concentration, into peacefulness. บางครั้งเรานั่งสมาธิจิตสงบก็เห็นเป็นสภาวะนิมิตคนเดินมาให้เราเห็นแล้วก็เป็นผู้ชายผู้หญิงหรือเป็นเด็กเดินผ่านไปแล้วก็สภาวะก็แก่แล้วก็เน่าเปื่อยผุพังไปให้เห็นเด็กเขาไปแก่ลงมาแล้วเดินมาเด็กเป็นเด็กมันโดนจากเด็กเลยแก่ลงมาเลยครับไม่คนมีเดินมา3 คนว่าผู้ชายผู้หญิงกับเด็กเดินมาก็เดินมาผ่านมาก็ร่างกายก็แก่แล้วเน่าเปื่อยผุพังไปให้เห็น
sometimes in contemplating the body, there would be nimitas, natural conditions manifesting within the mind, and sometimes I would see like a child and a younger man and a younger woman walking towards me, and they would age and get very old and then just break down before me. พอจิตเห็นเช่นนั้นก็ย้อนกลับมาเพ่งพิจารณากายในกายตนก็เห็นเป็นแบบสภาวะเดียวกัน And seeing this, I then turn this reflection inwards upon myself and seeing this body of my own being of the same nature. การที่ทำเช่นนี้ภาวนาเช่นนี้โดยต่อเนื่องนั้นจนกระทั่งถึงวันหนึ่งที่เห็นที่ว่าจนกระทั่งเห็นบิณฑบาตในบ้านเห็นคนเห็นสัตว์เห็นวัตถุสิ่งของเสื่อมสลายลงไปไม่เที่ยงแล้วเห็นวัดต้นไม้เสื่อมสลายไปแบบที่เล่าให้ฟังประมาณวันครึ่ง And I practiced and contemplated like this continuously until the events happened, like I said last night, going on arms round into the village, where I saw all the people and the animals and the houses going to states of decay, and likewise the monastery being the same, just seeing the impermanence and the decay of things. And this way of viewing things, it was like this for about a day and a half. แต่การเห็นสภาวะของความแปรเปลี่ยนไปเช่นนั้นน่ะเรามีสติมีสมาธิตั้งมั่นเป็นหนึ่งมาก However, seeing all this change manifesting before me, I did have mindfulness and concentration which was absolutely firm, strongly anchored. จิตเป็นหนึ่งไม่ได้หวั่นไหวไม่ได้กลัวอะไรทั้งสิ้นมีสติอยู่ปัจจุบัน The mind was one-pointed and unshakable. No fear was arising within my mind, and I was completely focused in the present moment. แต่ตอนในขณะนั้นไม่รู้ว่าสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นในนี้หมายถึงอะไร However, at that time, all of these natural conditions and phenomena that were arising, I still did not truly know what was all about, what it was meaning. ก็มีความสงสัยในจิตขึ้นมาว่าสภาวะที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เราเห็นคนสัตว์สิ่งของเนี่ยเป็นอสุภะเป็นความเสื่อมเป็นความไม่เที่ยงเนี่ยหมายถึงอะไรก็คิดว่าผู้ที่จะแก้ความสงสัยเราได้นั้นคงต้องปรึกษาหลวงพ่อชา And a doubt arose within my mind, questioning all these conditions that I see arising in my mind, seeing the asupa, unattractiveness of things and the breaking down of everything. I wasn't so sure what it actually meant, and so I thought the one person that I would have to ask about this would be Ajahn Dtun. สมัยก่อนที่วัดป่านะไม่มีโทรศัพท์อะไรติดต่อเราก็ต้องใช้เขียนจดหมายเราเขียนจดหมายไปถึงแต่ก่อนเราไม่รู้จักที่อยู่กับหนองกระพงเราก็เขียนจดหมายไปถึงโยมพ่อเราที่อยู่บนให้นำจดหมายเนี่ยนำเรื่องในจดหมายเนี่ยไปถามหลวงพ่อชาหน่อย In those days, there was no telephones in the forest monasteries, and so one had to, if there was to be contact, one had to use letters. And thinking of writing a letter, I did not know the address of Wat Pong, where Lumpur Cha lived, and so I wrote a letter to my father, who was living in Ubon, and for him to take this letter to Ajahn Dtun. การเดินทางของจดหมายก็คงจะช้าว่าแต่ก่อนนั้นจากอุบลมาอำเภอเขื่องในวัดที่เราจำพรรษาเนี่ยก็60 กิโลและเป็นทางลูกรังสมัยก่อนแล้วก็เรามีจดหมายไปแต่ว่าก็รออยู่หลายวันยังไม่ได้รับคำตอบแต่เราก็ไม่ทิ้งความเปลี่ยนเราก็เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาไปตลอดระหว่างนั้น And the time that it would have taken for this letter to travel from the monastery that I was in, which was like 60 kilometers,
also away from Ubon, and the road back in those days was just a dirt road, and for it to get to my father and then on to Wat Pah Pong, it would have taken some time, and so I just continued practicing on as normal. แล้วไม่กี่วันต่อมาหลังจากนั้นเรามีสติทำสมาธิภาวนาอย่างต่อเนื่อง And not so many days after sending that letter, in practicing on, I had mindfulness and concentration, which was continuous and firm. วันหนึ่งพอเรากลับจากที่ฉันมาที่กุฏิแล้วเราก็ปกติเป็นกิจวัตรประจำวันของเราพอทำกิจวัตรส่วนตัวเสร็จเราก็จะกวาดทางเตรียมเดินจงกรมหลังจากทำกิจวัตรส่วนตัวเสร็จทุกครั้งเราจะเดินเข้าที่เดินจงกรมก่อน On that day, after having my meal and going back to my hut, it was my normal practice that whenever I did whatever I needed to do, I would then go about sweeping the area and get ready to go into my walking meditation path. แต่พอดีทางเดินจงกรมข้างล่างทางพื้นดินแฉะเพราะว่าฝนตกเราก็เลยพอดีที่กุฏิมีระเบียงทางเดินที่เป็นพื้นไม้ลักษณะเนี้ยเราก็ถือไม้กวาดในห้องเป็นไม้กวาดอ่อนเดินกวาดทางเดินไปเพราะเราปกติเราจะกวาดทางเดินจงกรมก่อนไม่ว่าข้างบนหรือข้างล่างเพื่อที่จะให้ไม่มีตัวสัตว์เราก็เดินกวาดไป However, on that day, when I went to go down to my walking meditation path, the path was wet and sodden, and so it wasn't suitable to walk on it that day. So I decided to go up and walk meditation on the veranda of my hut, and so I found a soft broom to sweep the area where I would be walking, as was my normal practice. Whenever before walking meditation, I would always sweep an area so that there would be no ants or other living creatures that I would stand on. ระหว่างที่เราเริ่มที่จะเดินกวาดเนี่ยจิตเราหวนตวัดไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันก่อนที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในสภาวะนี้อยู่วันครึ่งจิตเราหวนระลึกถึงตั้งแต่วันแรกที่เราไปเห็นสัตว์หรือคนหรือว่าบ้านล้างหรือว่าเข้ามาในวัดเหมือนกับเทปรีวายกับย้อนทวนถึงเหตุการณ์ตั้งแต่วันแรกจนมาถึงครึ่งวันหลัง As I was sweeping the veranda, then it's like my mind had just kind of turned around to reflecting upon the incidents that had happened in the past day and a half, like I had mentioned, with seeing all the animals and the people and the houses being like they were deserted and breaking down, and it was like the mind was a tape just going on rewind, just going back over these events again. พอจบเรื่องที่เราระลึกถึงเรื่องเหตุการณ์ที่ผ่านมาวันขึ้นเสร็จปั๊บขณะจิตหนึ่งเกิดความรู้ขึ้นมาว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งปวงนั้นย่อมเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา And when the mind reflected through these events which had just taken place, when they had run through the mind, then knowing and seeing arose within my mind, knowing that whatever is of the nature to arise, then that thing is of the nature to cease. หลังจากที่เราอุทานขึ้นมาจบลงปั๊บรู้สึกว่าจิตเราพลิกจิตเราเปลี่ยนขึ้นมาปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนในวัตถุธาตุทั้งหลาย And at that moment it was as if something turned over in the mind, and there was this letting go of attachment towards my body. ในขณะนั้นเรารู้เลยว่าสภาวะที่เกิดขึ้นวันครึ่งเนี่ยคือสอนให้จิตเราเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวง Sorry, just before there was also letting go towards the body and also towards material things, and then I realized that what all these phenomena that were arising were teaching me
that everything is of the nature to be impermanent, to arise and to cease. จิตเราระลึกถึงพระัญญาโกฏัญญาว่าท่านรู้อะไรเรารู้จักแล้วว่าท่านรู้อะไร And my mind reflected upon the Venerable Kundanya, one of the Buddha's disciples, and I realized that I knew what he knew. ท่านเห็นธรรมอันใดเรารู้จักว่าท่านเห็นธรรมอันใด For whatever Dhamma Kundanya saw at that time, then I realized that I saw the same Dhamma as well. เราไม่สงสัยในการปฏิบัติ And I had absolutely no doubts about the practice. แต่สภาวะจิตของเรามันแปลกไม่เหมือนหมู่เพื่อนซึ่งเคยมาสนทนากันในภายหลัง However, the condition of my mind was quite strange. It was quite unlike that of any of my friends in the Dhamma that I've talked to since then. เพราะกำลังที่จิตเห็นสภาวะธรรมเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนเกิดขึ้นนั้นจิตเราทะลุวัตถุธาตุไปหมด For the strength of my mind at that time, when it saw the impermanence and absence of self of things, had actually completely overstepped or went completely beyond all material form and objects, its attachment to them. กามราคะหายไปจากจิตใจเราโดยไม่มีเหตุผล And sensual attraction and lust vanish from the mind without there being any reason. ขอกล่าวย้อนหลังหน่อยเดี๋ยวจะไม่เข้าใจ Excuse me as I just go back a little bit, otherwise you won't understand what I've said. แต่เดิมความรู้สึกในจิตของเรานั้นทรงสภาวะที่ไม่มีความต้องการในเรื่องของกาม Normally, my condition of mind that I had was normally maintained in a way that there was absolutely no desire for with sensual or sexual lust. แต่สรีระความรู้สึกของชายหญิงธรรมชาติของมนุษย์ทั้งหลายมีอารมณ์เป็นธรรมดา However, it's due to the anatomy of men and women, it's quite natural that sexual lust does arise upon the body at times. แต่จิตของเรานั้นถูกคุมด้วยกำลังของอสุภะมาตลอดตั้งแต่เป็นบักขาวเป็นเนรและเป็นพระ However, the mind was completely controlled by these images of the unattractiveness of the body, these asubha images, and it was like this ever since being an a-precept lay person, a novice, and also as a monk. เมื่อเราจำพรรษาที่วัดบึงเขาหลวงพรรษาแรกนั้นเรากำหนดในใจว่าเฉพาะเรื่องนี้เราจะไม่อารมณ์เนี่ยกามราคะทั้งหลายเกิดขึ้นไปในจิตใจของเรานั้นเกิน5 นาที And since ordaining, I always had this resolution in my practice, and particularly so when I was at this Bungkaulun, the monastery where I was to spend my first rains retreat, that emotions of sensual attraction, sexual lust, I would not allow them to stay in my mind for more than 5 minutes. เพราะฉะนั้นเวลาอยู่เฉยๆบางครั้งมีอารมณ์เกิดขึ้นสติปัญญาเราเข้าพิจารณาด้วยความแคล่วคล่องว่องไวไม่บางทีไม่ถึงนาทีก็จบแล้ว And so sometimes when I was just sitting around not doing anything, then thoughts would arise within my mind as maybe sensual or sexual thoughts, and the speed of my mindfulness and discernment quite effortlessly came in and took care of these thoughts. เราให้เวลาในสำหรับเรื่องนี้ไว้5 นาทีไม่เคยถึง5 นาทีแล้วก็จัดการด้วยสติปัญญาที่พิจารณาระงับอารมณ์ลงไปได้ That I said that I would allow myself no more than 5 minutes for these thoughts to remain. They never did stay around for anywhere close to 5 minutes because my mindfulness and discernment was able to suppress them very speedily. เพราะเรามีอุบายในการที่จะพิจารณาสุภาพกรรมฐานบ่อยๆจนมีความชำนาญ For I had the skillful technique of using the asubha kamatan, and I would use this to reflect upon these things. หลังจากนั้นก็เมื่อเราสภาวะของจิตที่เปลี่ยนไปเราเห็นวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้สักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติ And then after that, once the state of my mind had turned over, it had changed, I saw all material forms in the world as just merely being elements. เราไม่สงสัยในวัตถุธาตุทั้งหลายเลยจิตเราอยู่กับความว่าง I had absolutely no doubts about the nature of all material forms,
and so my mind was just remained an emptiness. ในช่วงนั้นขนาดนั้นน่ะให้แผ่นดินในโลกนี้เปลี่ยนเป็นทองคำทั้งหมดหรือศาลาหลังเนี้ยเปลี่ยนเป็นทองคำทั้งหมดใจเราก็จะเฉยๆ At that time, if the earth or this hall here was to turn into gold, my mind was completely even and impartial towards it. หรือเป็นไปด้วยแผ่นดินทั้งหมดในโลกนี้เป็นเพชรทั้งหมดหรือว่าศาลาเป็นเพชรทั้งหมดเนี่ยจิตเราก็ไม่มีความยินดียินร้าย Likewise, if the earth was to turn into diamond or this hall was to turn into a huge diamond, my mind was completely equanimous towards this. There were no feelings of attraction or aversion towards this. ซึ่งจิตของเรานั้นเดินไปอยู่ในท่ามกลางความสงบเยือกเย็นไม่ติดทางสองฝั่งคือความพอใจความไม่พอใจในวัตถุธาตุทั้งหลาย And so my mind always walked down the center. It was completely even, never going off to either side of either attraction or aversion towards material form. เพราะฉะนั้นเพชรหรือทองคำก็เหมือนกับก้อนหินก้อนทราย Therefore, diamonds or gold was if they had the same value as stone or sand. เพียงแต่ว่าคนเราสมมุติขึ้นมาให้มีค่าเฉย However, it's just this conventional assumption that we have that gold or diamond is of greater value, that's all. อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่อัศจรรย์ขึ้นมาในจิตของเรา And this was one thing which was actually quite amazing, which arose within my mind. ถ้าตรงนี้ถ้าพูดถึงว่าเราเป็นตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ทรงอยู่ในสภาวะเช่นนี้ตลอด And actually, my mind has been like that ever since that day, right up until now. เรื่องที่สองคือว่าสิ่งที่หายไปคือการราคะดับสนิทเลย The second thing is that sensual or sexual lust completely vanished. แต่เรามีความไม่เชื่อภายในใจของเรา However, within my heart, I did not believe in what had happened. เพราะไม่มีเหตุและผลที่จะละการราคะได้โดยเด็ดขาดในตอนขณะนั้น That I felt like this was because there were no causes or results that were necessary for the complete eradication of sexual lust. หลังจากนั้นเราก็ไม่ภาวนาเพราะเราต้องการดูเรื่องของกามราคะนี้ว่าจะหมดไปจากใจเราจริงหรือเปล่าไม่ภาวนามีแต่สติอยู่ในปัจจุบันไม่เดินจงกรมไม่นั่งสมาธิ After that, for a period, I didn't practice formally meditation. I just had mindfulness watching over my mind all the time, just seeing if this state of mind, this change of mind, would deteriorate or not. เดี๋ยวย้อนกลับไปถึงเรื่องที่จดหมายไปถึงวัดหนองพงแล้วหลังจากนั้นประมาณ7 วัน10 วันน่าจะ7 วัน10 วันคือโยมพ่อเราก็พาอาและป้าแล้วก็หลานแล้วก็ญาติหลายคนมาเยี่ยมที่วัด7 วันหลังจากความเปลี่ยนแปลงในจิตใจเหมือนกันหรือว่าไม่ใช่7 วันหลังจาก7 วันแต่หลังจากส่งจดหมายคือหลังจากส่งจดหมายมาน่าจะ7 วัน10 วันเขาก็มาเยี่ยมแต่ว่าเราตรงนี้ไปแล้วเอาตรงนี้ก็ตามผมก่อนแล้วกันหลังจากที่ส่งจดหมายไป7 วัน10 วันนี่พ่อก็มาป้าแล้วก็ญาติพี่น้องมาเยี่ยมที่วัด Just going back a little bit, about 7 days after sending the letter to my father, my father and a number of my relations, my auntie, my uncle and other relations, they came to visit me at the monastery. เรานั่งอยู่บนแคร่ใต้ถุนที่พักเป็นแคร่ไม้ไผ่แล้วก็โยมก็ปูเสื่ออยู่ก็นั่งสนทนากันหลังจากฉันแล้วกลับมาที่กุฏิ And I was sitting on a small bamboo platform or bed under my hut. I was sitting on that, and my family and father, they were sitting on some mats on the floor. ความดีใจซึ่งไม่ค่อยได้เจอ